puluh warga Lembang ngajora ke kantor Bupati Bandung Barat. Eta warga teh unjuk rasa dume mondah kawijakan Bupati Bandung Barat anu medalkan izin proyek pangwangunan SPBU di lawak ruang terbuka hijau turta di wewengkon Bandung Tebeh Kaler. 20 orang warga nuka bengkutdinana forumum peduli Bandung Utara atau forbat ngalakonan unjuk rasa diharapen kantor Bupati Bandung Barat di lelewak ngaamprah Kabupaten Bandung Barat eta wargate ngalakonan aksi damai diharapkan kantor Bupati hanjakalna karep warga Nu saja nepungan Bupati hentekacumponan pan itu Bupati Bandung Barat Abubakar untuk bisa nepungan masa lantaran kurang sehat kituna an Nuarunjuk kerasa dibagkenku sekretaris Daerah Asenng Junaidi Mas ngajorak kantor pamarentah Kabupaten Bandung Barat Piken nembraken Pamond Dana Kanakawijakan Bupatian numbeddaken izin proyek pengagawunan Stasiun bahan Bakar Umuum atau SPBU Pannak itu eta SPWUT diadeken di Jalan Rea Gudang Kahuripanankaasup Kanwak ruang terbuka Hiu atau RTH Turta di kawasan Bandung Utara atau KBU. Proyek pembangunan SPBU Kakara Hambalan 30% turges di pasangan pipa. Tapi di Narongan Mah ngarempak izin lantaran pemerintah Provinsi Jawa Barat mahing Kapihak pihak Manawae sangkan tengah wangun di RTH Turta KBU. Ketujuan, saya hanya menerima aspirasi dari mereka, cross cek lapangan telah setelah pemimpinan nanti jadi kita lihat di lapangan dulu. Kondisinya memang ada pelanggaran, yang tahu kan tim tenis, kan oh ini mah memang melanggar. Ya kita kesimpulannya, sekarang kita perlu data dulu lah, terima dulu mereka yang menyampaikan diri itu bagus kan. Keteguran udah itu, kan. Ya ketiga kalinya itu kan harus dieksekusi, harus ditutup dulu. Kalau misalnya nanti mau diperbaiki itu silakan. Yang terpenting jangan sampai, itu kan, bahwa pengembang ini rugi dua kali. Eta nurunjuk rasa ngadong sok bupati sangka nyabut izin turta nutup eta proyek pembangunan SPBU. Ari pihak pemerintah Kabupaten Bandung Barat nembraken bakal nelemandei eta perizinan turta mariksa langsung ke tempat pembangunan SPBU sagancangna. Upama katohian ngarempak aturan, pemerintah Kabupaten Bandung Barat bakal rukun gawe jeng pemerintah Provinsi Jawa Barat lebah nyabut izin turta nutup eta proyek. Dumas sa jumlah yang potret anu dilampirkan ngadegna SPBU di Etalwekte mujunghulken ka harengheng di papada warga. Sokomo Lembang minangka pangjub juga wisata mangruppawengkon sengsar pancai turtar ruang terbuka hijau atau RTH. Legana etalaahan teh heitih tilu hektar anu dijadik ke SPBU teanggang tisa beberhassum bercaya katu tempat wisata. masyarakat di Sabder Rianangerasa Lowang Upama SPBU ngadekg di etalalowok bakal ngarukak sumbercai turta lingkungan di Sabudeder Riana Algi Muhammad Gifari Bandung TV